adaba birtalong pen niliklar ATV non arjuik tha birtang ton pen जे आयका थार के जापन एपीएचएलसी राचारिया संके आहokpet kali kai kita radaphan ke pamang hulok radaphan ke pacho bailok pura ke damtang arkoini phai create rock siarni ASDC Central Committee tumpen methanga sai hemalong pherangkya mai ingni ponsi je aika thar ke japon APHLC aphan sodak pen lamthi ar bokpon Misalnya malah re-election aku kata alang lagi nang tak sangat pimpin nama. Apa nak lebih lama jadi alang pipe. Sedalang lagi dua bangke, je council re-election tu pun within a period of 6 months. Non ke council lah term lagi tu pun dengan posisi. Koman pulo re-election tu, latung lagi dua bangke high court long ka case pindah lo. Napa nek order tu. Ofisin nanta lah soba re-election alam high court long tu report sudah tu aja dah. Umat sekali kang apa? BJP ada mesti kang cek mah. Macam dong mesti kang cek mah, Bikram mesti kang cek mah. ASCC ada mesti kang cek mah. Umat mesti kang cek mah. Pherangkya melong pen ASDC hin pen APHLC phan ki pupon alam thilake re-election ta kai ke ningje kong satami a re-election ke wang thekthi lapen lanchot kalisi APHLC tumke angton ke klempon asai ke do anta ke pacho bailok pusi alangli tum jongpon Lasi rada phan ke pacho baiber alama puthak rada tum ke pamang hu hedet jia phan prabjin pen APHLC tum rada phan lamklar chipi tha pusi ASDC tum pen ningje pon Lasi alam tu target apa ke 60 ka pangtang kita kali re-election ta kali autonomous state ta kali alam tu mane anarki ke selam karga lo lasi bang akim neki claim akam an ke lagi criticize political vandalism Bang flyover wajib putar nang net ko, bang sailing school wajib putar nang net ko, hak opinion development claim putar nang net ko, ko pilo ke nahi gande PCLC tu me. What do they want actually? Lasi, lahai se nile tum PCLC pan question kar chukam tu. You have to clarify, not necessarily to ASCC, Congress or BJP, but at least you clarify to your own people APHLC because you have promised to conduct election within a period of 6 months. But where has that election gone? Not sorry, the election. News report KATV News. Rong rup arlo jongsi towar melang mesenavar saya ve polote rong barim pusatame papidun hobasonsi chemande lason thak thaksi lakha kreser kep dhansiri constituency ke parlopon apar dikrong ahavar kedo longki ingleng arong aphan KEC arta troxi kebra ke thom pleng dera phi anta longki ingleng arong along kachilenga towar mesen pen ki junalang lapen iskolavar sai pidam thekthela ahok bonta chethandam polotangte KEC kachari lapen non ke dobam BJP sorkarato kai ke mai meeting along rada phan ke pachini pon ber lake karbianglong chingthor piklo apranga karbianglong kalilo pusi kai ke ta adiang tun alam thelo bonta ko ansi karbianglong alo ka chingthor ma lapen ka chingthor thema puke longki ingleng arong along si klang daklo Kipa phidun hupwa birta arjulong pen pherangkia bitung atum humridam si ka humridam apora hut longki ingleng arara tumpen kipa chini pona tengki loke charli athai kawe lapen ka helo piga jok lapen tovar kawe ajok bang trokep sosi auso maratumki iskola matsi dunlong le detlo pusi pachini pon Artaba ningtum ningkan faru aisab dulu setan non anta ningtum hana kira pabe anta soalu ke charli le pensi pisu ke anlo pitan ki dulo lasnai sil Kekha ajat ta belen tu. Ape non anta ning tum ring alang junong lela. Ape non anta ning tum tami la aprang tami nisutrang pi anisi tuar ke tak ngrap lo. Ape na dun tu thang ta belu. Government ni lang abang pi lang lo dai. Lang ke ning tum ke kitu ke lang lo. Ape barkha hot pulo te lang chifu si jun na ateng lo. Lang chifu lok lo ke jun na. Ason ring abe. Teng abe de. Anparta longki ingleng arong asarpen ki pachini pona tengki bangso rong laki ningkan pharo isita pleng etlo
lapen sorkara phan satami aphong do olo kapin purdun rong kaching thur amo nangkiwan pijia phan bonta KAC kachariatum karjulong le anokang thongason chikrong thebajo longki ingleng arat kedoan adon tinta tangka chirung ponsi towarabang JCB pen pasur ponlo bonta laki malomso phansi avarsai mechorji lasinon kachari bom kithi kidingatum bangso arong aphan jasimet iskula hem lapen kachelenga towar anparta kijunalang prabjin nirapek thapusi rapen tuning report niltum lakadu kabi radet pen niltum kachirung asal sabeta kachirung han niltum towar ko banai pondu Panala chirung niltum donalong kisumantum pharopho kisumantum hajarsi kisumantum pharoi thoma song niltum chirung pon manela dak niltum longking lengarong non het non dikpen pilorong geduke setala sorong long niltum non bangke niltum pikira narkep du nasi lasopen aku niltum parong ni ke thak du joram leng pen longking lengarong seta niltum thang towar longle lang longle niltum kasik sak dore pi khelo school ka be pen niltum kisung thepik asi non tami niltum la delai bazar ke dun apen hospital ke chipon pini pusitami niltum towar hinupin asi niltum mithang jungjung pen na hoka hin pen akirap abelo niltum jungjung pen si niltum kachirung pen si niltum na sotware pata news report KATV news Our qualified crate Roxier ni third enter MAC Cup Singhasan FC versus Dhansiri FC ang bongsi patuponlo. Bangso kedamtang our qualified crate Roxier ni ingdeng kithom third enter MAC Cup Dhansiri late Sailendra Barman Hasnu Memorial Indoor Stadium alongsi ke patupon. Labangso ke patupon along kachepola ke Singhasan FC lepen Dhansiri FC atum ang bongsi patu chidanpon. Ke patupom aporahu Singhasan FC atum pen pumni an abol thaponsi ke patuabang chepahaipon. Anparta ingdeng ke thom MAC Cup ke pathu ki biponalong alhui sarpi aman pen Dhansiri local MAC tilotama hasnu chitong dunsi ke pathuamai mesen pen pajutpon news report KATV news Pinia Birta Bangkil Ansikang Tonlo Dumit Hakmi Kardom